Kedamtang apor abangke council along ke longle phelang aphuthak jongsi chesonglo, jasemet pet ke PGR, VGR pen kecheng, hala longle jasemet a land movement pu labangso longle phelang aphuthak kachesong along abang jongsi kachesong tanglo pen High Court case do, High Court case do, High Court case do pu dak singtonkok. Chesonglo jongsi arjulo pen High Court case dokok ke pulo klempo ke. Isi chepado tanglo, o nangtum ke nangsi chepado ta High Court case dokok ke pulo. Nangtum kachesong tak lake, nangtum publicity stunt aphan lake, nangtum politically konane isi motivated ba politically nane ali aphan tang kachesong chot athe High Court case dokok le nangtum pi apotlo chesong bor-iret ke pusi pubomlo. Tame halaso kachesong ajoine pensi pini abangke High Court along ta case haipondet si non abangke High Court along case avelo. PGR, VGR longle phelang alam jongsi kachesong jongsi alam jongsi pinpuro pulote pini council kachari atum High Court a case dokok nangtum pi apotlo kachesong ke pu nangputhai avelo. Non abangke klemji klemkle, arjapji arjapji, non abangke council alongsi angton arpu abangke High Court pen nangsamai phaklo, nanghodai koklo. Chiklo jonni apor, chiklo jon apor pilo, chiklo jon angbongsi dak aron re pen kedo atum abangke clarification abang pi nangpo. Netum pi apotlo PGR along le dolongledetji ke, netum ke ladak dolong nangji athe netum ke la ke dak itum hani alo ke lahai netum along aron do pu halaso abang itum chethan thek nangpo. Athe High Court pen abangke halaso abang nangchingthai vetlo. Dak ke High Court pen thangta kacherap non laso abang avelo, hala abang ta isi angthunlo. Laso kachesong pen penang an abangke eson sonni abangke chunponbomlo, plengpon, konane konane ke ningkan 30, 40, 50 pen Karbi Anglong along chunji meme kalipin pu emang emun homan un-epin asai tame konane konane ke isi hini kachesong abangke asap vet tame isi angthek abangke isi hini thekpon longlo. Kachesong phurun hini chingvailo. First tripartite talks dolo lapen ako second tripartite talks dolo. Hadak ta angdeng ai hala abang ta thangbak be ke itum kachinghon rat aphan ke society aphan kachingvai aphan hang ta kachesong ajoine pensi nangchunlo. Tame lahai kadokave angthun, laso kachesong bom vangbom pen konane eviction keklemponji, konane katharliji, konane kapachunponji, non electoral roll aphuthak, non land alienation aphuthak lapen ang Karbi Anglong la 1951 pen amutpi alam abangke state government pen laso kachesong along abangke hemprek aphuthak chingvaive puchotlo. Laso state government pen tripartite talks kedo abangke first phase, second phase lapen council pen kachingki ason do anta amutpi abangke esonvetlo, hemprek aphuthak abang jokponpe puchotlo lapen anpar ke 1950-51 pen pini arni an council nangkachari kechokche ason do an ke longle phelang pen chenglok nangkedo nangkethak aron ri pen nangkedo nangkethak longle nangcherai pen Karbi Anglong along kosonsi itum minority nangkeman ma, Karbi akhei atum kosonsi kasiksak ma, son suri ason do anta chingvaipon-etlo ladaksi. Lasi 70, 80 years, 60, 70 years kepleng pleng kechunche ahormu si chiklo jon pen pachunte di pu halaso ahormu ke lahai kejoi kekele laso abangke anuttin atum atra chini nai. Tame non la last 2 months, non adjustment pet ke pini pherangke amei pen pachini atum thihek pen alam abangke ongdung atum nangarjudun dolo, kachesong kangtonlo ma, chesongselo ma, mate kelaklo ma, mate nani compromise det ma, mane tangka chodet ma, mane kesanglo, mane non kechesong tungtelo ma, ma kaprek si matharong ma, son suri dak lam pincha atum dolo, nangarjudun dolo, lamthe nangpaklang atum dolo. Lasi amutpi alam abangke ithevet si po exit poll itum a-result theklonglo. Exit poll ateng pen pulo tangte kehai atum ta dopik, kerem atum ta dopik. Kehai kaprek, kerem kaprek, anuttin exit poll kapaklang si kapreklo. Te nelitum alam ke ithevetlo. Nelitum alam ke ithevetlo. Penap penapdik result 4 arni klangpo, sorkar Congress le ingni noi, BJP le ingni noi, badu Kathar le ingni noi, badu APHLC, bang jok ka-sorkar CPIML le ingni noi tame, komat abangphu si sorkar kangni ma, hala sorkar kangni a-against abangke Karbi a-interest kopisi kepleng pleng kechunche ma, hala abangke klem nang chun nangpo puke, halaso sorkar aphan ke itum chedam phitpo. Bang jok sorkar ingni noi, ake-er noi, akelir noi, akelok noi, akamorok noi, ake-ang noi, kupna jat a-party le sorkar ingni pusitame hala sorkar atum kangni pen jongsi la keklemjilang angthun, kachingvaitang angthun, akemang angthun, kachesong angthun, halaso rat akemang ateng pen jongsi klemkle pulo tangte, ilitum ke komat ma sorkar kangni, halaso sorkar aphan abangke itum ke chedam phitpo, itum abangke chesong phitpo. Laso angbong narak last chiklo jonni angbong, pi apotlo ingsamri ke, pi apotlo dojoi ke, pi apotlo klangkledet ke pu. PGR, VGR kachesong ke, amutpi ke ha kecheng si lake, rat atum si akemanglo, ladak abangke thangta party pen pacherapredet nangji, party pen chepa-ok-edet nangji, party pen dak ke politically jat tame ladak ke a-colour abang mate labangso alir abangke pacherapredet pipedet nangji pusi ongdung atum rat atum akar-i ke akemang ke halalo, halaso ateng pensi, laso pen abangke dak PGR ma PGR, laso longle phelang kachesongpo amen pen ke, ladak pen ne laso kedamtang assembly election ke lamthe isi ta paklangthedetlo, pachoichedetlo, chejokdetlo, nelitum ana kadokave dokliplo. Tame ladak lang nang pulote ongdung atum abangke, prekjam a-party keklem atum ke anuttin nelitum a-party a-support nang nai. anuttin ta komane party against dam nangji, anuttin ta mane support dam nangji pu halaso pen ma jokjam anuttin ekrong, anuttin ethe, anuttin lapusonsi lam kapachoi lapen lam kachipincha halason ajat itum theklong tame itum la kilik apor ke, la kilik apor atomon ke halapusonsi manpo pu ajoine si itum abang dojoisi lamthe si voidunde, lamthe si ningjedunde, lamthe si paklangdunde. Amutpi abangke party, labangke party ke party, politically abang pima politically alam ke hala le angdeng kapreklo. Te ilitum abangke khei a-interest pen kopima halaso abangke pleng nangpo. Lasi non jongsi lang nang pulo tangte, kedamtang non kapadusi abangke Uttar Borbil along klempo pulo VGR. PGR pen VGR kaprekpo, last tripartite talk somoi VGR abang klem nangpo, Borlangpher along high school, ME school, LP school, lapen Dudu Colony along, lapen Borlangpher soil conservation along, Kheroni forest, lapen soil conservation along le, Bokajan Jadhav Rai Grant do, Silonijan market area do, Lamsakhan Tribal Welfare Cooperative Farming Society land do, Hawaipur Jirim Bazar do, Khatkhati Lahorijan, Rongnihang Diphu, lapen dothulang Eastern College land, Hanjanglangso, lapuson dak long 17 lapuson kachingvai pon dolo. La long 17 abangke PGR along jongsi High Court case dokok puvoiphit pusitame hala abangke High Court case kave, case kavepin ati adim apotsi hala dak do-an abang hala ke klem ponpo abangsi ahokpet ke halaso arni cheparai ponlo. Lasi ilitum abangke non kedamtang apor abangke konane Prime Minister kevang program dokok nangkroilo. Home Minister kevang program dokok nangkroilo, Code of Conduct dokok nangkroilo, halaso ateng pen aron aron pen klempo, laso ateng pen klem ponbom, pachun ponbom pu abangsi halaso abangke to lapu lapensi pini election abang nanglipinlo. Lasi non bang jokle sorkar hingni pusitame labangke koi athai ta avelo, jongji athai ta avelo, kopima angdengpi halaso angdengpi abang klem nangpo, laso angdeng jongsi klemkle immediate jongsi nelitum aphan jongsi nangchingki nangchethan nangchingvai jongsi ave lapen komantusi keklemji ma. Kheroni Girls School along le eviction notice pidet pen eviction klempo pu hala dak ke angton department atum abang alang a-an han pima dak department pen kesik et dang et pen arnisi vedang bong eviction abang cancel det. Pi apotlo pulo tangte Prime Minister kevang program dokok lapen Karbi Anglong Chief Minister kevang program dokokpo. To choklo to program dokok pulo. Ta non jongsi election kejut do pen jok vanlo kente. Koi athai ta avelo, pu athai ta avelo lasi. Labangke alangtum keklem kedam thek chepaklang nangpo. Kali pulo tangte Karbi Anglong arat atum chesik mek et pen do-ik noi lapen amutpi abangke nelitum ahin pen me kachesong abangke chengpon phitpo. Kachesong abang chengpon phitpo, kachesong abang arjapon phitpo. Lasi halaso kachesong along non bisar alam jongsi komane atum pu pulote amuka arong phar sangho atum along, amuka ingleng sangho, amuka arongpi sangho atum kachesongdun ke nelitum ke ning thethe, latum ke compromise det tangho, latum ke tangka chodet tangho, latum ke pirthe dak party keklem atum rat aso aphan pupe. Party keklem ajahak atum abangke lapusonsi penang an nangpaklang atum dolo, penang an akoipi atum dolo. Lasi amutpi abangke jongsi nelitum jongsi akechokche jongsi dokok, nelitum aphan nang, nelitum along nangchesong jongsi ning kethethe dokok, nelitum along nangchesong jongsi ning kangsamse dokok pulo tangte labangso longle phelang akachesong ke lake dak la mane rongpi rongphar mane ingleng alongsi ladaksi kachesong aklam along nang-arjapdunvek nangji hala kali. Anuttin ta platform doreplo, anuttin ta karjap chatai doreplo, anuttin ta hem tikup doreplo Karbi Anglong along, lakh pho a-Karbi atum ke anuttin a-Karbi atum ta kachesong nangji a-responsibility arpu lapen kachesong nangji apinpo atum saiselo. Lasi ongdungdun nang pulo amuka atum ke ka-ingsamrilo tangho, mane atum ke kachesong kelaklo tangho, konane ke amethang ale aphan chot tangho pu. Ante amethang ale kalipinpo atum. Tangka isi, sika isi chochepo atum. Nelitum aphan chokche pu nangji pu atum, alanglitum kechok atum abang pi apotlo chesongsedet kente chesong ingnoi. Kachesong aklam along sangkelang angtung. Lasi, laso kachesong aphan abangke longle phelang akachesong ke lake party ke pini jat a-party lo ta lake pusi chelar voipo. Party ajoine pen pini jong hele chington thingki chipu chepachoi ta elongle phelang ke pusi bang nangthibomlo, pusi nangjongbomlo, lapusi bang nangtongbomlo. Lasi amutpi alam abangke nelitum ahin pen abangke Karbi Anglong arat aphan kapachini abangke kedamtang election apor ahut kalili kalanglang kacharbok kachipu kachejong kachiningje lapen keklem kedam keplengple kechunche pen sonsuri alam kachejong dolote kilik apor election apor pusi dojoilo. Pupedetlo tame non abangke election kili tanglo, nelitum ahin pen ke kachesong aphan abangke kachingvai chingsai ta padopon-etlo, chingvai chingki than pen ongdung pen chingki thansi kachesong keklem kedam hala abangke nelitum ahin pen abangke chengpon-ik phitpo.